guys, kita mau bikin video baru tentang ikut audisi meurupah jadi artis. Ya. Nah, untuk kali ini mungkin kurang terhibur karena ceritanya udah nggak bisa dipikir lagi, lagi ada kegangguan jiwa. Kegangguan jiwa. Oke, jangan lupa sebelum nontonnya videonya, jangan lupa tekan tanda subscribe. Nah, subscribe. Subscribe, komen. Apabila ada kurangan di komen. Jika kalian suka, share. Oke, nama Instagram kami ada di bawah ini. Ya guys. Ya udah guys, ini videonya. Kling kling. Aduh, nyoe tanggai 24 na acara ikot audisi. Nyoe rayeuk that sang, nyoe tantangan jih. Bang kujak na kah? Bang keuteupeu na lôn keupeue kajak keunoe. Oh, soe nan lé kah? Nan lôn Tasir, Bang. Asal di India, usul di Aceh. Nan droen soe? Nan lôn Tatar lah. Oh, bèk na cok nama-nama abang lôn droen. Bèk ulo-ulo hai. Kudeh, soe nan droen? Hai, Saleh. Oh, Saleh. Soe nyang cukéh mandum kupèh. Mana lôn hana kucukéh? Droe pat tinggai lé? Lôn i rumoh tinggai, Bang. Ulok-ulok kaka. Pat tinggai lé? Hai, beutôi rumoh tinggai lôn, keucuali droe pat tinggai? Lôn Matang Pula. Ha, bangai droeneuh. Pakon bangai lôn? Kiban bangai tanyong pat tinggai. Ci keucuali peue nan gampông, peue gapo tinggai. Nyan lôn Matang Pula. Nyoe pat tinggai i rumoh. Bangai mana? Oh, ya. Ha, keu tanyong, tanyong, tanyong lom. Pat gampông droeneuh, Bang? Lôn gampông Simpang Ulim, tinggai i rumoh. Ira ka lheueh neupeugah Matang Pula. Matang Pula nyan tupo gampông. Hai gampông lôn. Droe lam gampông, ha? Ah, lé, tujuan droen beutai nyoe. Lôn keuneuk ikot audisi. Lawan lôn kah? Oh, meunyo lawan hana meuyo kupi. Ci, pu, kira-kira peue lagu nak kheun, ci neukheun? Beureh, ya? Si dia jipeugah jikeu lôn cukôp cinta, han kupatéh. Ka keuh hai. Weh, peue kutoh kah lé? Hai, ka han kupatéh kiban. Kiban keuneuk kheun ka keuh, ka keuh, ha? Nyan lagu, nyan lagu han lewat. Boh ci, boh ci tarek tadroe keuh. Ha, deungoe lôn lagu. Peue lagu kheun? Hai, peue nyang galak keuh? Ilôn ku-eu na pancuri. Pat? Dicok dompet lam bagasi. Ka paloe? Tapi teuga lôn han kubi. Pakon? Dicok sikin takue disi. Oh my God. Kucok HP telepon polisi. Bagah. Oh my maling pancuri. Oh my maling pancuri. Oh, bèk nak kheun lagu lôn uroe keuh. Hai, peue lagu lagèe nyan? Kam lagu peue ka ba laporan ni uroe keuh lé? Oh. Cok, nyang geukheun lagu kiban, nyang geukheun lagu beuna kritikan, beuna saboh asoe lam lagu nyan, beuna saboh laporan. Kon laporan tu saboh wewenang, saboh pendidikan. Nyan lagu, nyoe lagu masalah cinta. Ureueng tuha hai deungoe lé, hai cinta lé, aneuk mantong that teuga cinta. Hai bang, meunyoe nyan lagu han lewat. Karena bak kontestan nyoe icok keu jeuet tanyoe jeuet keu artis. Jadi meunyoe takheun lagu cinta kan, watèe na konser seunang masyarakat mandum. Deungoe para aneuk muda terhibur lah, menjadi galau dan senang gembira gitu kan. Ya, jadi pane na lagèe lagu droeneuh kheun nyan. Pane na nak ba lagu kasidah bak konser droeneuh. Oh, bèk ka peugah nyan. Oke lah, kali nyoe cok meunang keudroe keuh. Cit nyoe? Oh, bèk ulok-ulok. Pok jih, cok meunang keudroe keuh. Bah bunoe kudeh. Kheun lagu cinta bak konser ngat seunang masyarakat. Oh, troh bala cinta-cinta na lé. Konser-konser meujungkat. Ku rasa, cok meunang keudroe na ju. Ka paloe, beutôi cit. Hai bang, neupreh lé, jeuet cit mantong lagu kasidah. Ka keumah cinta-cinta kali nyoe sang.